Hari ini aku mau bacain komen-komen dari teman-teman dari video-video yang udah di-upload. Pengen tahu reaksinya Papa seperti apa pas udah tahu sebenarnya apa sih yang teman-teman komenin gitu. Kalau selama ini kan cuma aku pasti baca gitu. Cuman Papa kan enggak tahu. Kyo wa dasatto ga no naka de nanko ka pick up shitete. So, watashi kara tsuyaku shimasu ので. はい。だから皆さんどういう風に考えてるのか知りたくない？知りたいよ。知りたいよね。だからちょっとまあ順番でね、一番最初の動画からいきますけど、インドネシアに着いたの。動画一つ目、ホテルは意外と良さそうなホテルですよね。ただサービスが少しなんか完璧全然には近くはない。まず入っていったらスタッフが早急に対応してくれなかった。それがすごく恥ずかしいですね、インドネシア人にとっては。さらに飲みかけの水部屋の中に置いてたのはそれ恥ずかしい、はい、もし人のパンツ残せたらどうなりますかって履いてきたかもしれないね。パパが履くもん。そんなことないよね。綺麗なパンツがあるから。じゃあ、ごめんなさいね。tadi kita ini di taman buat main anak-anak guys. Tom anak-anak itu pengen main, jadi kita agak ganggu, makanya kita pindah. Jadi kita lanjut ke komen yang lain. Papa wa Indonesia ni de.ホテルいろいろ足りないものとか見つかったりとかいろいろあったんじゃないですか。ああそうだね。でパパはホテルの監査の人みたいな感じ。あ、私が厳しい目でチェックするよ私。あ、厳しいか。でもね、それをちゃんと指摘してあげたら、ああホテルが良くなって、そのホテルはいいなっていう噂が広まって、皆さん Tak sekali. Jadi kita ke hotel itu, walaupun ada bagian-bagian yang review itu bukan berarti kita mau jelek-jelekin hotelnya. Tapi dengan adanya masukan-masukan dari konsumen itu sebenarnya bisa membangun hotel itu semakin baik. Jadi jangan sampai kalau misalnya ada yang kurang bagus, ya kita diam aja gitu. Berarti kan nanti pelayanan hotelnya malah makin jelek. Ntar malah karena kita nutupin kekurangan hotel itu, hotelnya jadi nggak berkembang kan. Jadi jangan berpikiran seperti itu. Kalau ada yang kurang kita perbaiki. Hai, tsugi ikimasu. Hai. Indonesia ni tsuite tara bus notte tan janai desu ka? Bus ne. Oh, hai. Orite tara ja aruko te itte tan desu ne. Indonesia to Nihon no kankyo o aruku no ga chotto jigau kara watashi ga warui giri no musuko mite kanji sori zo yo tokoro ni arukaseru nda te. Ya, so janai desho. Watashi mainichi undou busoku datta kara kenkou o kangae te arukasete kurete tan janai desu ka no?ああ、そうしたらもっと歩けばよかったね。あれだけでよかった。あれだけでよかった。でもパパどんな印象ですか？私たちしかいなくて、ね、歩く場所ね。周りみんなバイクウィンウィンウィンってなった。たまに自転車乗ってる人もいたけどほとんどいなくて、我々だけだったね。ちょっと我々ちょっと異質な感じでなかった。びっくりした？びっくりしてみんな見てたもん。そう。ああ、sebenarnya aku nggak ngerjain ya.Ngerjain mertua sedikit gitu, tapi supaya lebih terbiasa. Jadi pengen kasih tahu suasana jalan kaki di Indonesia sama di Jepang itu berbeda loh gitu. Karena di Indonesia itu lebih banyak motor sama mobil. Itu aja. Jadi aku nggak mau nyusahin mertua kok. Cuman ya ngerjain dikit-dikit nggak apa-apa. Tsugi ikimasu. Shonichi ayam goreng o tabe sasete agemashita. Hai.で、お支払いはなんでパパが払うんですかみたいな。まず私からお金を渡しましたよね。そう、これはエディのお金っていうか財布を私が預かって、で私もやっぱりどういうふうな支払いをしたいか、するのかインドネシアで。で一回やってみたかったことはやってみたかったのよ。ああ、うん、でも続けてずっとやってたね。もう払いたかったんだよね。なんで払いたかったっていうと、お金は私のお金だから。そうそう。いくらでも払ってもいいかなと。あれはありがとうね。ごちそうさまでした。Yeah guys, jadi emang pas di video-video berikutnya kalau masalah itu ada juga di komennya, udah kita kasih note.Itu uangnya sebenarnya uang aku guys. Jadi aku kasih dompet aku sama uang aku semuanya aku kasihin ke papa supaya papa tuh bisa belajar
rupiah sama yen itu beda loh. Pertama, rupiah itu kan nolnya banyak ya. Ada uang 50 ribuan, 100 ribuan. Tapi kalau di Jepang kan maksimal cuma 10 ribu yen. Itu paling maksimal. Jadi pas papa lihat uangnya itu supaya terbiasa gitu. Ditambah lagi biaya atau harga-harga yang ada di Indonesia itu supaya kebayang mahal atau murah gitu. Jadi sebenarnya itu niat aku. Jadi bukan dibayarin sama papa ya, tapi aku yang ngebayarin papa. Jadi teman-teman jangan khawatir. Image kita sebagai orang Indonesia yang punya mertua orang asing, nanti kita dikira pelit atau apa. Enggak. Aku juga tahu kok. Itu udah jadi satu kebiasaan atau budaya cowok Indonesia. Itu harus jadi apa ya, panutan lah gitu buat keluarganya. Jadi jangan khawatir ya. Sugi no komento wa kito anan utatte papa ga itte nanka shirenai furi ni shimashou tte iu sono shin ga aru janai desu ka. Sukoshi demo okane agimashou yo tte nan de sonna ni kechi shite iru no mite kanji. Iya, kechi janai yo. De okane wa agetara suu iu tachi なんかそれで生活できるんだと思う人がインドネシアでたくさん増えると、インドネシアギター弾く人ばっかりになったなっちゃうじゃんでしょ。まあ確かにでやっぱりね、自分で稼いだ方がやっぱり仕事をしてそうですよ、ね、うん、一生懸命やった方がいいんじゃないかなと思ったから。kalau teman-teman mau ngasih uang ya silakan aja, tapi kan setiap orang beda-beda ya, mungkin pola berpikirnya beda. Tapi itulah kalau pemikiran kita seperti itu. Kita mencoba didik orang supaya dia menjadi lebih tough, menjadi lebih kuat, menjadi lebih bersemangat untuk cari uang dengan jalan-jalan yang mungkin lebih baik lagi gitu. Kalian mau ntar kalau di Indonesia dipenuhin sama pengamen-pengamen, apalagi kalau nanti pengamen itu pendapatannya banyak, ntar papa mertua juga mau jadi pengamen di Indonesia. Naritai kogita hite okane. Demo ne, machi juu gitara hiki bakari naru urusai yo. Machi juu ni sou shita bakari wa iru nda yo. Ma tasukani ne, sore shunyu ga aru yo teiu inshou natte shimau to minasan yaritaku natte shimau mo ne. Mo chotto ganbarimashou. Ganbarou. Tsugi ikimasu. Hai. Papa ga saisho ni togarashi. あ、とかですよ。すぐ2スプーンで入れたんですよね。はいはいはい。そう、それ辛いからパパ、うん、あんなに入れたのが、それ大丈夫のかちょっと心配の人がいました。心配してくれたの。うん。うん、でもパパは結局好きで問題なくて、さらに追加、それはすごいねって。あとパパはかっこいい。かっこいい。うん。かっこいい。言われたことないけど。あ、そうなの、うん。嬉しいね。ありがとう。下痢とかなかった。下痢も全然ない。もう逆に体調良くなって。どんどん行動できたでもまあお腹問題なくてよかったですね、うん、全部問題ない、うん、よかった。はい、次行きます、はい、食べ方は座って、うん、で手で食べるのは意外と楽しかったですか。初めてやったんだけど、現地の人がやってるのとすぐ溶け込んでまあ水があるからね、うん、こう洗ってで洗って洗った後飲む、あ、飲んで、あ、洗った後飲む、あ、洗った後飲む。別に私は違和感はなかった、うん、じゃあ次ね、一つの食べ方あるんですよ。食べ方普通手で食べるんじゃないですか、うん、次教えたいのはこういう感じなんですよ。足をこういう感じして、あ、こういう感じして、こういう感じ食べるのがすごいですよ。あ、こうやって食べる、こうやってやったでしょ、足上に上げて、あ、うん、まあ食べやすいね食べやすい、さらに美味しいですよ。どんどん進むね、どんどん進む。この回転がすごい速くなります。速くなる、ね、そうそう。今後やってみましょうか。やってみよう。これ結構いいアイデアじゃない、うん、インドネシアの人。そう、これから、うん、家に帰ってたら、うん、椅子の上に足を上げて、これから食べてみてもいいよ。母ちゃんに怒られるかもしれないはい、次、はい、あ、パパが面白い。鶏肉取るときにそのまま食べれると思ってた。あ、そうだね。あ、やっぱりそう。それ寿司ではないね、うん、ちょっと不安だったけどね、生ものが。生もの食べると思ってた。これ生で食べる、ちょっと困惑の顔にはなってたんだけど、あ、そう思ってたか。なんとかちょっと知ってほしいなっていうのはあったけど、まあトライした方がいいのかな思った。基本的にそれちょっとまだ半生かな。あ、生だったね。そう、やっぱりあげないとまだ生っていう感じで、うん、だからホッとした。そう、あげたり焼いたりできるんだっていうのが。そうそうそう。次質問は、うん、
パパどちらが好き？ネミズ。あの、あネズミか。ネズミか。違う。ネズミじゃないよ。ネズミじゃない。なんだっけ、あのお魚、ナマズ、あ、ナマズか寿司、刺身、どっちのが好きって。私あんまり寿司食べないから。ナマズ寿司、ナマズ、ナマズ寿司にしてくれれば食べれるかも。生のナマズ。生はちょっと揚げてほしいね。焼いてくれるか、揚げた。でもあの美味しかったよ。美味しいね。好きになった。それも社長が大好きな魚でした。ああ、そうなの。やっぱり血は争えないね。パパもしあの日本人の義理の息子でしたら、こういう感じで楽しく仲良くできるのかな。いや、なかなかどうかな。多分そういう関係にはなってないのかな。やっぱりインドネシアの、あの、なんていうかな、文化、性格があって、そうで、こういう混ぜてて、面白い、楽しくなったっていう感じですかね。なんか、よくあるのが、日本人って硬いっていう性格のイメージが強いんですよ。まあ、でも人によって違うし、うちの、父親も、なんか、フランクな感じだったから、だから、受け入れは、しやすかったね。よかった。会話の中でずっと敬語は使わなかったっていう、パパにとってはそれ失礼ですか？私は気にならない。どっちかって会話がしやすいかな。自分の思ってることがダイレクトにこっちに伝わりやすい。エディからの、私に対する尊敬、言葉じゃなくて、尊敬という態度で分かるから、だから別にそれは気にはならない。やっぱり人によって違いますよね。どうやって仲良くなるのが、やっぱりそれぞれ違うので、まあ、皆さんちょっと試してみて、やっぱり相手がそういう敬語を使ってほしいんであれば、必ずそういう風にしないとあんまり良くないという印象になってしまうかもしれない。パパやっぱり面白くて優しい、一般的な日本人と違いますよねって。一般的な日本人少し固めみたいな感じが印象なんでしょう。自分では気づかないけど変わった人なのかもしれないね。それは分からないけど、まあこれが私の個性だから、ただ私会ってた日本人の中も一般的に硬いです。だからパパは今皆さんこの動画の中で見てくれてるパパの印象、日本人の印象ですよ、そう思わない方がいい。思わないでください。なんか違うと失礼になってしまうので、人によってそれぞれです。パパしゃがむことできますか？ちょっとやってみましょう。はい、こういう感じですよ。こういう感じで、はい、まあできるんですよね。まあできますよ。特に問題ない。問題はないね。そう、あと2週間くらいでもできます、このまま。立ち上がれなくなってしまうかもしれないけど、インドネシアに行ってからできるようになった。あ、それがあったもんね。普段はあまりそういう座り方はしないから。しないね。パパはもう今すごくファンが増えてますよ、インドネシアには。どうですか、嬉しいですか？いや、嬉しいよ。なんか実感は湧かないけど、まあみんなのおかげだね。こうやって見てくれてね、楽しんでもらえばそれでいいな。バイク乗ってるのことなんですけど、バイクは基本的に日本は2人乗りじゃないですか、インドネシアそれ以上でもありますよ。1台で3人から5人まで乗るバイクもありますよ。パパまだ見たことないけど。いや見た。あ、見ました。今見た。本当見ました。3人4人子供を入れて4人ぐらい乗せてる、荷物みたいに乗せてるって。見ました。今後はパパゴルフ一緒に行きましょうか。ゴルフ、あ、インドネシアに。お、やる人いる？やる人いる？いるんだったら一緒に行きましょうか。ああ、私うまいよ。でもその時はね、やっぱり自分の財布出してくださいよ。私の分も広めく。一応ゴルフに行きましょう今後。日本がバイク作ってて、インドネシアに持って行って、インドネシアではバイクめっちゃ売れるから、インドネシアの環境悪くなってますよ。もっともっとバイク持ってこないでくださいよ。自分でも乗らないのに。でもバイクはね、こう乗りやすいし、インドネシアにぴったり合ってると思うけどな。狭いところも行けるし。そうだね。だからバイク買ってください、日本の。そこちょっとナンパしたんじゃないですか。2人とか
それね、はい、妻が見たらどうします？中学生ナンパしてくれてそれやめて、秘密にします。秘密にしてください。あの、母ちゃんに怒られるいや、なんか、うん、口閉めるためなんかないの？あ、なんかあの、ちょっとお小遣い渡すんで、送金してね、送金するようにしますんで、あの、携帯足りなかったらちょっと言うよ。わかりました。あの、いくらでも出しますんで、はい、よろしくよ。それはちょっとまずいよね。人生変わりますよ。変わりますね。パパは髪を色ちょっと黒くしたじゃないですか。 その時若く見えていて、うん、インドネシアにある人気の人に似てますよ。誰ですか？シン・タイヨンっていう韓国の人なんだけど、インドネシアの国のサッカークラブのコーチなんだよ。私に似てるの？似てる。その人兄弟？あ、兄弟双子の兄弟。じゃあパパが日本、うん、そのシン・タイヨンさんが、うん、まあ、韓国っていう、はい、違う国で、まあ、兄弟。そうです。あの言ってなかったかな？言ってなかったか。兄弟だった。兄弟だよ。娘と結婚してて今更に言うなんですけど、そういう兄弟言ったんですね。あ、兄弟今初めて公開する。そうか。パパもしインドネシアにずっと住んでいたら、パパも一度インドネシアの人と結婚してしまうかもしれませんね。ああ、そう。楽しくしてたよ。ナンパしてたし。大丈夫かよ。生まれ変わったら？生まれ変わったら。はい。インドネシアの人ともしかしたら結婚するかもしれないけど。まあでも、ママには言わないで。Ya guys, sampai situ dulu, kita bacain komen-komen kalian. Banyak banget yang menarik-menarik ya. Soalnya papa kan gak ngerti tuh komenan kalian karena banyak banget. Asik juga sih pas aku kasih tahu begini loh pendapat orang Indonesia, dan ternyata banyak yang lucu-lucu dan asik aja sih. Kita tunggu lagi komen-komen yang lain ya guys ya. Ya, mata ne. Yoroshiku onegaishimasu. Ikou yo. Kozu san motteru shio? Kozu motte masu.中に。じゃあ、行こうよ。行きます。そう。すぐに行きますか。そう。はい。すぐ。よいしょ。もう、やらないと大変なことになります。行くよ。